Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Piye kabare dina iki bocah-bocah? Muga-muga padha sehat nggih. Amin. Kanggo sinau dina iki, bocah-bocah arep sinau ulangan loro. Teks cerita wayang Karna Madeg Senopati. Sapa kuwi Karna? Sabenere Karna kuwi isih sedulure Arjuna. Ning beda bapa, berbeda bapak, tapi satu ibu. Gatekake nggih. Nah, sadurunge gatekke, ayo luwih becik maca basmalah dhisik nggih supaya diparingi gampang, lancar sinaune. Bismillahirrahmanirrahim. Karna Madeg Senopati. Karna menjadi senopati. Senopati itu artinya pemimpin perang. Kacarita ing perang Baratayuda, diceritakan di perang Baratayuda, Adipati Karna dadi senopati perang saka negara Awangga nglawan Raden Arjuna satriya ing Madukara. Adipati Karna menjadi senopati perang dari negara Awangga. Asalnya ini ya, melawan dari pihak Pandhawa Arjuna, Raden Arjuna satriya Madukara. Perange satriya loro disekseni dening para dewa. Perangnya kedua belah pihak disaksikan oleh para dewa. Adipati Karna nyedhaki Arjuna, nanging Arjuna tansah kelingan piwelenge Prabu Kresna, ratu ing Dwarawati. Ini Karna sendiri berusaha untuk mendekati Arjuna, tetapi Arjuna kemudian terus mengingat pesan ya dari Prabu Kresna. Pesannya bagaimana? Yen Arjuna aja nganti dirangkul dening Adipati Karna. Kalau Arjuna itu jangan sampai disentuh, dirangkul atau dipeluk oleh Adipati Karna. Sakwise perang sarana numpak jaran, banjur perang jemparing. Setelah perang sarananya adalah naik kuda, kemudian dilanjutkan perang jemparing, perang panah, adu panah. Satriya loro padha pinter olehe adu jemparing. Kedua satriya, Karna dan Arjuna itu pintar adu panahnya. Adipati Karna ngunculake jemparing kena kuluke Arjuna. Adipati Karna melepaskan panahnya, terkena ini topi ya, kulu itu seperti topi Arjuna. Banjur Arjuna males jemparing Adipati Karna, kena toponge nganti remuk. Kemudian Arjuna membalas, tidak mau kalah ya. Kemudian memanah Karna ya, Adipati Karna terkena terkena topi. Tadi kulo itu mahkota nih. Kalau topong itu topi, seperti topi ya. Sampai hancur. Terkena topinya Karna ya sampai hancur. Adipati Karna diwenehi topong anyar, karena sudah rusak tadi ya, hancur, diberikan topi baru dari Prabu Salya saka Mandraka. Diberikan yang baru dari Prabu Salya dari Mandraka. Prabu Salya ini adalah bapak mertuanya sendiri, bapak mertua dari Adipati Karna. Sakwise kuwi perang diterusake kanthi numpak kereta perang. Setelah itu perang diteruskan dengan menaiki kereta perang. Keretanya Adipati Karna dikusiri dening Prabu Salya. Karna itu dikusiri oleh bapak mertuanya sendiri yaitu Prabu Salya. Dene keretanya Arjuna dikusiri Prabu Kresna. Kalau keretanya Arjuna dikusiri oleh Prabu Kresna. Perange padha kuwate, Adipati Karna nglawan Arjuna. Sama kuatnya di kedua belah pihak ya. Ing atine Prabu Salya sakbenere kuwatir yen Arjuna kalah ngelawan Adipati Karna. Di dalam hatinya Prabu Salya, walaupun Prabu Salya itu dari pihak Kurawa ya, karena dia mengusiri ya, karena dia
kusir dari Karna, walaupun itu dia sebenarnya membela pihak Pandhawa, tidak tega ya. Sanajan Karna mantune Prabu Salya, sanajan walaupun Karna itu anak mantunya sendiri, tapi nanging sakbenarnya Prabu Salya mbela sedulur Pandhawa. Tapi sebenarnya Prabu Salya itu di dalam hatinya yang paling dalam itu membela pihak Pandhawa. Paragraf 2. Kateke nggih paragraf 2. Perang isih lumaku, perang masih berjalan. Nalika Adipati Karna arep nguculake jemparing pusaka kang aran Kuntawijayadanu, ketika Adipati Karna mau melepaskan panah pusaka yang bernama Kuntawijayadanu, Prabu Salya malah nggenjot keretane supaya lampahe jemparing pusaka Kuntawijayadanu menceng ora kena Arjuna. Ini ya. Nah, ini sebenarnya Prabu Salya membela. Nah, ini bentuk pembelaannya. Nah, malah Prabu Salya itu mengendarai keretanya ya. Malah digerakkan keretanya supaya berjalan, karena tujuannya adalah ini. Panah pusakanya tidak terkena Arjuna. Panah meleset neng tetap kena gelunge Arjuna. Walaupun ya usahanya ini supaya tidak kena, ternyata masih kena, tetapi hanya terkena gelungan. Gelungan itu ikatan rambut Arjuna. Banjur ana dewa menehi topong Arjuna, kemudian ada dewa memberikan mahkota ya, mahkota atau seperti bentuknya topi kepada Arjuna. Bareng toponge dienggo dening Arjuna, sanalika wujude Arjuna malih rupa dadi Adipati Karna. Ini Karna ya, bukan Karya. Kemudian tiba-tiba Arjuna itu wajahnya sama persis dengan wajahnya Karna. Mula perang satria loro kasebut perang tanding. Nah, maka dari itu perang itu istilahnya disebut perang tanding, amarga kaya-kaya kang perang Adipati Karna karo Adipati Karna utawa Karna kembar. Nah, ini sebabnya. Sawise kuwi Arjuna age-age ngecelake pusaka sektine panah Pasupati. Kemudian dengan cepat Arjuna melepaskan panah Pasupati. Saking ampuhe pusaka Adipati Karna ora krasa yen jebule wis kena pusakane Arjuna. Nah, saking kuatnya pusakanya ya, saking saktinya pusakanya tidak terasa terkena Adipati Karna. Banjur Karna ambruk meneng tanpa daya. Pungkasane Adipati Karna gugur. Nah, kemudian Karna jatuh diam tanpa daya. Akhir cerita Adipati Karna gugur itu meninggal. Ya, jadi yang kalah di sini adalah Adipati Karna, terkena oleh panah Pasupatinya Arjuna. Nah, itu cerita teks wayang Karna Madeg Senopati ya. Di sini amanahnya yang bisa kalian ambil adalah dari pihak Kurawa itu adalah pihak yang jahat ya, yang licik. Kalau Pandawa itu baik ya, membela kebenaran. Nah, di sini ceritanya intinya kebenaran itu pasti akan menang. Walaupun dengan penuh pengorbanan, dengan penuh perjuangan. Nah, sama dengan kalian tidak boleh menyerah untuk berjuang menggapai cita-cita kalian, nggih. Semoga ya apa yang kalian cita-citakan terwujud, diberkahi oleh Allah, diberi kemudahan. Cukup sekian dari Ustazah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.